olowatanyamula mfuti, olowatanyamula zikwanje, ine sindimanyumwisidwa. Amene ine ndimamuopa pa dziko linalo ndi Mulungu yekha basi. Ndipo olowina mutapanga propaganda yotani, ine ndizayima pa chilungamo chifukwa ndi chimene ndimachidalira, ndipo chilungamo ndizachipitiriza kuchilankhula. Lero sindikuchedwetsani Amalawi, ndikufuna ndikuzukutuleni, ndikufunanso ndiyime pa chilungamo. Ndikudziwa kuti ena amene nditi ndiyatchule mu odiyo ya lero akwiya kwambiri, koma ndizasangalala akakwiya koma atamva chilungamo. Lero ndicheza kwambiri ndi inu a opposition, chifukwa inu ndi amene muli hope ya Malawi. Mwana sapitisidwa standard 2 asanakhonze mayeso a standard 1. Palibe chifukwa chokuti Amalawi akamuvotereso Chakwera ndi MCP atalephera. Andi ndizopangisa manyazi kuti president ndi president azikayenda zikoli ndikumanena kuti ndiza kuchitirani. Mukandisankhaso ine ndiza chimene wapanga iye ndikupenga ni ndalama basi. Ndi chifukwa chakumati akafika pamalo akumanena kuti aliyense ndizampasa 1 miliyoni, anthuso 1 miliyoni. Kusonyeza kuti chimene amaziwa iyeyo anazowerera kuchalichi zolandira ndi akuona ngatiso anthu akuyenera zingolandira ndalama. Kholo la nzeru limamuphunzitsa mwana kuweza nsomba, kupangira kuti akamwalira mwana uja azipita yekha azikayeza msomba. Tili ndi kholo lofoira kwambiri in the name of Chakwera, amene sakupanga foundation ina iliyonse yokuti Amalawi azidalira, Amalawi akhale oziyimirira pawokha. Amalawi ndi chimene amafuna akhale ndi business yabwino, ana azipita ku sukulu, azidya pa khomo pawo. Ndi zimenetu Amalawi amafuna. Samafuna kuti Amalawi azipasidwa makobiri, akhale anthu opempha kuchokera kwa anthu andale. Ndi uchisiru weniweni. Choncho ndilankhula ndi inu a opposition amene Amalawi akukudalirani. Hope yawo ya Amalawi ndi inu, chifukwa mmene kulili kunja uko inu a opposition tikamanena kuti takhalani pamodzi muombole zikoli, tikupangira tikunena kuti kunja kuno kuli mavuto woopsa. And I'm sure pakali pano pamene mukuyenda m'mamizimu nthawi ino ya kampeni mukutha kuona even all town, mukutha kuona mmene Amalawi akuzunzikira. Tikunena ife pano siku la lero anthu angokolola kumene koma madera ena chimanga thumba lakwana 80,000. Komanso thumba la ujeni la fetereza tikunena pano madera ena lakwana 185,000. Mavuto to amenewo mavuto. Nje anthu akunena kuti inu a opposition kodi zipani zanuzi mukamapanga mmampangira ndani? What is the agenda like? Chifukwa ngati agenda yoyambisira zipani kandi inu a PP, kandi inu a UDF, kandi inu a DPP, kandi inu che Kondwani Nkrumah, kandi inu che Michael Usi, kandi inu a Mwene Fumbo, kandi inu a David Mbewe, nonse amene Enoch Chihana, nonse amene osusa, nonse zipani zanuzo mmampangira kuti mumapanga agenda yake ya ndani. Chifukwa ngati ili nkhani yoapulumutsa Amalawi, nkhani yokuti muzitumikira anthu, nthawi yake ndi inoyo. Imene inu nonse a opposition mukanabwera pamodzi ndi kupanga form 1 block, komatu inu mmamizimu anthu akuzunzika. Mwina inu akulu mwina mmakhala kuti mukazuka chonchi mmakhala mutaona chakudya sausage yali pa tebulo. Ena akusowa ngakhale soya pieces, amene soya pieces kulitu mavuto kunja kuno. Ndiye tikamanena kuti inu a opposition tabwera ni pamodzi, tikufuna ndicho linga kuti muliphule zikoli. Inu a UDF taphulani zikoli. Inu tagwirizana ndi anzanu a PP, tagwirizana ndi anzanu a DPP, tagwirizana ndi anzanu a UTM, mukhale pamodzi anthu inu muombole zikoli kuchokera Nsanje pakana kuchitipa.
kulitu mavuto kunja kuno mavuto olo kwaona anthu amene ali ngati ku South Africa mukakapita mukukaona welfare ya anthu aku South Africa, aku Zambia, aku Mozambiki, ngakhale olali ku UK anthu akuzunzika koopsa. Kaye awa anapita ku Israeli, sitikudziwa kuti kodi ana amene ajawo ali pati, sitikudziwa palibe amene akupereka update ina iliyonse. Andi inali nthawi yonena kuti inu musaganizire za inu iyayi. Iyi inali nthawi yonena kuti inu muganizire za dziko lino, chifukwa uyuyu kumpasaso 5 years ina apha anthu m'Malawi muno, anthu afamo. Choncho ndimafuna ndikupempheni inu a opposition nonse, nthawi muli nayo, chonde ndili pa mabondo anu ndagwada, nthawi muli nayo yokuti mukanakhonza anthu inu kukhala ndi emergency meeting. Ndikunena ngati cholinga chanu choyambisira zipani zanuzi cholinga chokuti muziwombola Amalawi, mukanakhala pansi muwombole Amalawi. Afiti awa apha anthu, izi ndikunena zizikuoneka ngati zazing'ono. Tapitani pakale panopa mupite ku immigration, anthu ena analipira mapassport last year, koma passport pakana lero sikutuluka. Passport ndi document yofunikira kwambiri imene imathandiza ngakhale osakhala kuyenda kokha iya, koma muntchito ma business osiyanasiyana. Passport ndi chizindikiro choonesa kuti ameneyo ndi nzika ya ziko, koma ili ndi ziko la manjanjawidi amene akungonama pena paliponse. Inu zoona anthu azikakhala pakucheno ku immigration pakana 10 o'clock ya usiku. Ngati apangiridwe passport ndiye kuti pachitika zinthu ziwiri: ngati ali mkazi ndiye kuti wanyengedwa, iye ayi kapena wapereka ndalama, ena ndiye kuti ahonga kwambiri ndalama zambiri ati kuti apeze passport mu ziko lawo. Ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri. Izizi zikufunikira kuti inu a opposition mukanakhala pamodzi muliwombole ziko. Tikapita kuma estate ukuku ngati ku Chizunga estate, ku Tcholo, anthu akugwira ntchito za kalavula gaga. Kaye system imene yayambika iyo malipira anthu akuti ati kuwalipira anthu mu Mpamba pa Airtel Money. Malo kuti mwina alipira anthu pa Mpamba wallet kapena pa Airtel Money wallet, akuwalipira direct kumene SAC African Sea Cargo Logistics. Habari yanga tamverani, kodi munamvako za SAC? Ifeyo akatswiri amene timatumiza katundu air cargo, sea cargo, transport, Lolo services, tourist visas, komanso kubukirani mahotelo imeyo mwipe zonsezi ndi SAC. Anzamu azatulakali katundu wawo amene alandire masiku 3 akatumiza pa air, komanso masiku 35 akatumiza pa sea. Maofesa zathu ndi amene wamonga mmene mukuoneramu kuti SAC African Sea Cargo Services. Tiwenkatini tione kuti mwijani ogwira ntchito athu amsangala. Ifeyo tili kuseri kwa Banias Metro Station, ndipo manambazi athu amene ali pamusipa muti yankhule kuno ku Dubai kuti tinyamule katundu wanu akafika monga mmene mwamusirira popanda kuona chidalema kalikonse. Ife tikudikira akoko ngofunika cholinga cha anthu kumene kuko azizunzika ndipo adulidwe ndalama zambiri. Ndalamazo zochepa ndikukamulipiriranso munthu salary yacheyo mu foni, akamapita kotenga kwa agent amudule. Anthu akamapita ku nyumba kwawo akupita ndi ndalama zochepa. Mukapita kumbali ya zintchitolo ku makampani, tapita nolo kukayerekera, mukaone kukayerekera mining. Ijatu kujama panga uranium amaba kujana tibera ziko lonse kutibera azungukuba. Lero kayerekera ija inayambiranso, mukaone mmene anthu akuzunzikira kumene koko kuli mabuno. Ntchito zoyenera Amalawi yakugwira ndi anthu akunja, ndipo kuli masupervisor mabwana amene akuzunza anthu. Kodi tuziko litikamana kuti ukapolo ulipo, muzimvesesa inu a opposition, muzimvesesa. Tikamanena anthu akuzunzika, anthu makampani mukulibeko monitoring mechanism
yoma akaona kuti kodi amalawi akugwira ntchito bwanji, mupite kukayerekera mukaone mmene anthu akuzunzikira. Kuteko lero president mmene akupitako lero, kaya apitako lero kaya apitako mawa, kumene koko ndiye kuti anthu apakidwa monga mmene zimapangira kale lija, apakidwa ngati mafuta apakapaka nyama milomo azikhala ngati kapena mwina akugwira ntchito zabwino. Kumene koko koma anthu akuzunzika koopsa. Kuli anthu aku South Africa, mabwana aku South Africa mabuno amene anazolowera kwawo kukuzunza Malawi monga mmene akuazunzira pano. Fache tikamanena kuti munthu akuzunzika kuma ku South Africa, Amalawi tu akuzunzika. Inuyo wa opposition mukamapanga matamanu muziwe kuti Amalawi akuzunzika ku South Africa. Kuti munthu achoke panopa akafike ku South Africa ndiye kuti akuyenera mmaboda monse azilipira ma 50 rands. Azipita akafike ku South Africa ndiye kuti akuyenera akhale pathumba paje ndi over 500,000. Akapita kumene kujako ndiye kuli kuzunzika ngati kuti apite ulo kuchipatala, akumayenera kuti azilipira ndalama komanso kuthamangisidwa. Amalawi ambiri akungokhalira mphati, andi zimene zizinu wa opposition munayenera kuti muzikhalire pansi. Mukhalire pansi nonse, mukhale pansi muombole Amalawi mavuto amene wawawa kumpasaso chakwera next term ina muziwe kuti mwaphaziko. Muno Malawi muno for example tiatenge awawa akutchedwa kuti makansala ndi anthu omvesa chisoni amene amagwira ntchito yakalavula gaga, salary yawo yochepa koma akuzunzika koopsa. Makansala tikunena pano masalaries yawo ochokera mbuyo mwina mwezi 4 or 5 sanalandire, komanso gratuity yawo sanalandire pakana lero. Ananena kuti azalandira kandi pa 1 May kandi pa 2 May salary ujene gratuity yawo. Makansala pakana lero sanalandire gratuity yawo. Andine ndikudabwa kuti kodi ziko lino ndiloganiza bwanji, asogolere athu amaganiza bwanji. Zikakhala ndalama za iwo ndi isanga zimatuluka, koma zikakhala ndalama za inu ndine ndiye zimavuta anthu ma civil servant, apeshoni, ndani onse akuzunzika koopsa kuti apeze zimene zikuyenera kukhala za iwowo. So ine ndikulira kwambiri, kukulirira ni inuyo a opposition. Alimo ena amene momwe ali ndi mtima wabwino ofuna kuti agwire ntchito ndi anzawo, koma alimo ena okula mitima amene anachokera nthawi ya Weresike kuzafika nthawi ya MCP kuzafika lero amangosintha zipanizi kuchoka mu MCP kupita mu UTM, kuchoka mu MCP kupita mu DPP, kuchoka mu MCP kupita mu UDF. Choncho recycled politicians. Kutero kuchinati chiwine chipani cha MCP zisankho zikubwera muzaonazo agalu amene wa achogaza apita akalowe mu MCP momuja kuchokera mu zipani zawo. Kungowina DPP leroli mwaonaso achoka mu zipani zawo ndikumaka muthokoza amene ujayo ujeni mutalika ujayo. Andi chimandidabwisa nchonena kuti mmalandirana atu. Kutero kupali ena cha MCP amene akuperekera zida ku opposition, ndiye pali ena opposition akuperekera zida ku MCP kuti mwina atakhala kuti zisankho zaenda mwakuti azakonderedwe. Ndinu anthu omvesa chisoni, mukanayenera mulipule ziko limene mulipule ziko ili anthu akuzunzika koopsa. So masiku asala ochepa mukanayenera mukhale pamozi. Unfortunately simakhala ndi emergency meeting, simafuna kugwirira ntchito limodzi. Ngati mwakumana ndiye kuti mwakumana kumaliro, koma kunja kuno anthu akuzunzika koopsa. Malawi akuzunzika. Muyende m'mizimu muone pakale panopa mwagundika kusavuka ndi ndalama kumapanga kampeni. Ena anu mukuchita kuziwira tukunena kuti olo titapanga kampeni yotani sitingawine, but mukufuna basi muzingozunza anthu, kufuna kugawa mavoti makamaka anthu akumwera. Anthu akumwera ndinu anthu ozikonda kwambiri. Aliyense akufuna akhale president ochokera kumwera. Muyambise zipani zanu, muyambisa zipani zanu. Zona you can't think about the people, about the children, about the women, about the old people. You can't. Lero limpite mmasite mukuti mudziwe kuti kunja kuna sizili kuno mwaone ana masikini mmene akuzunzira mmasitemu
ana amasikini afika popya kwambiri. They are very very notorious. You can't think of that. Gulambika maprogramu kale ana awaza choka lero ikamakwana 4 o'clock anthu akumamba kumathawa town kuwathawa ana amasikini amene afika popya kwambiri. Zona ndikumva chisoni kwambiri. Mawu anga omaliza lero ndikufuna ndimuthokoze Michael Usi. Michael Usi tu ineyo ndikhala ndikumakuwuzani amalawi kunena kuti Michael Usi anabada wanzeru. Michael Usi amapanga zamasewera. Michael Usi amene tikumuziwa ife ndi uyu wamba kulankhula zomveka iso pano. Ndipo twanzanga tumukulankhula bwino kwa basi. Mukanakhala kuti zimene zimunaziyamba pakale anthu akukondwera nanu anzanga apapa ndi Michael Usi wonene amene timamuziwa ife ndi iweyo. Ukunena bwino kwambiri, ukulankhula bwino kwambiri, ndipo mmene zilili muzikapitirira. Ine ndipezeka pasonkhano pakoto chifukwa kukubwera kwine ndifuna ndiyambe kuyenda m'misonkhano ya zipani zosiyana-siyana. Makamaka mukagwirizana sindikudziwa kuti zingakhale bwanji. Nditaona nsonkhano pali Michael Usi, nsonkhano pali DPP, nsonkhano pali Nankhumwa, nsonkhano pali Mwene Fumbu, nsonkhano pali Mai Joyce Banda, nsonkhano pali Atupere Muluzi, nsonkhano pali David Mbewe, nsonkhano pali Peter Muthalika. Nonse a opposition mutabwera Anankhumwa nkati mutabwera pamodzi ndikupanga nsonkhano umodzi. Kodi ziko lingakhale lokoma bwanji? Kumayi kaka aliyese ineyo ine ndiye ndine dolo ine. Koma Malawi akuzunzika kwambiri ya Malawi. Mukanatiganizira, mukanawaganizira, musakale anthu ozikonda. 5 years ina kuti mukampase uyu chapa heya apa anthu kopya. Chapa heya wapenga tikutero kuwapenga angoti lero ichiwanena mawa ichiwanena chifukwa akuziwa kuti nthawi yake yatha. Bon Klindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa. Kodi mukudziwa kuti mameya onse alandidwa magalimoto wawo, koma agalu awo maministers wawa akuyenderabe pakana lero, koma mameya amene amanga masitewo analandidwa magalimoto wawo. Subscribe.